بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀялъул дарсаздасан, الباب الثاني, кӀиабилеб бабалде щун, في الاعتقاد, гӀакъидаялъул жиб бугеб. الفصل الأول, тӀоцебесеб фаслу, في ترجمة عقيدة أهل السنة, агьлу-суннаялъул гӀакъидаялъул таржамаялъулъ жиб бугеб. Агьлу-сунна абулеб рагӀи жив-живас толковать гьабула жодое-жодое бокьухъ. Кинасда цӀеханиги кинавго агьлу-суннаялъулги ватула. Щиб жо кколеб агьлу-сунна? Агьлу-сунна вал-жамагӀа кин батӀа бахъизе лъалеб абунани, тӀоцебесеб иргаялда нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун витӀидал кинаниги анбияал, русулал ритӀухъ гьарун гьаричӀи, кинаниги ритӀухъ гьарун. Хадуцинги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, хадур асхӀабзаби ру. Ва асхӀабзабазда хадур, хадур, хадур гьабун нилъги рачӀана. Ва нилъецаги кинаниги асхӀабзаби ритӀухъ гьарула, нилъер диналъ кинаниги анбияал, русулал ритӀухъ гьарураб киниги. Агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул гӀалимчи цониги гьечӀо асхӀабзабазда гьоркьовеги вилълъун ревизия гьабулев чи. ГӀали асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда, МугӀавиятида радияллагьу гӀанхуясда гьоркьоб ккарабги жодоца рикӀкӀула ижтигьадияб масъалалъун. ХӀакъикъаталда асхӀабзаби жал рукӀана ижтигьадалъул даражаялда ругел гӀадамал. Гьел агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул гурел чагӀи жал лъугьула асхӀабзабазда гьоркьоб ревизияби гьаризе. Жал лъугьула цоги-цоги жалазул ревизияби гьаризе ва нилъ агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул агьлуялъ кинаниги асхӀабзаби жал рикӀкӀула гӀудулаллъун, ритӀухъаллъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьел агьлу-сунна вал-жамагӀат абидал гьел ккола церехун салафу-салихӀуназул заманиялъ рукӀарал гӀалимзабаз гӀуцӀараб гӀакъидаялда тӀад чӀарал чиги. Салафу-салихӀуназул заманиялъ гӀакъида гӀуцӀарав чи, ай, гӀакъида гӀуцӀарав абиялъул магӀна кколаро, дов заманиялъ гӀакъида цинги доб къоялъ щвезегӀан букӀичӀо, хадубехун букӀана абураб магӀна кколаро. Нилъеда лъала асхӀабзабазул гӀакъида бацӀцӀадаб букӀи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб гӀакъида баян гьабизе витӀарав вукӀи, амма хадубехун батӀа-батӀиял гӀадамал диналде рачӀидал, батӀа-батӀиял суалалги гъозул цӀикӀкӀидал, батӀа-батӀияб хӀурги байбихьидал лъугьине асхӀабзабазул заманиялъ букӀараб гӀакъида, бацӀцӀадаб гӀакъидаялда тӀаде АбулхӀасан ГӀали ал-АшгӀариги Аллагьас гьавуна гьеб жинца загьир гьабун бацӀцӀадго цӀунулевлъун, ал-Матуридиявги гьавуна Узбекистаналъул рахъалда Абу Мансур ал-Матуридияв ГӀажамиявги гьавуна гьеб гӀакъида жодоца цӀунулеллъун. Мисалалъе босани, цо салул авлахъалда поездалъул рейс букӀула, доб ресалда тӀаде гьуриялъ бачӀараб сали букӀула, жодоца бусун цӀилицӀги гӀелмияб, гӀакълияб лъухьана доб, загьир гьабуна ва гьелъие хадубехун салиги цугиги жу тӀаде бачӀуларедухъан ограничение, гӀуцӀалабиги гьарун. ГьаричӀищха? Гьелъ ал-ГӀакъидатул АшгӀари абуниги, ал-Матуридияв абуниги, гьелъул магӀна кколаро гъол гӀакъида лъурал чи абураб магӀна, гъол руго цебехун букӀараб гӀакъида цӀунарал чи, гьелъ гӀунтӀизабуна гъоздехун гъоб. Ал-мазгьабу ШафигӀи абидал магӀна кколаро ШафигӀи вахъизегӀан цевехун фикъгьи букӀичӀо абураб магӀна, яги ал-мазгьабул ХӀанафи абидал кколаро цевехун фикъгьи букӀичӀо абураб магӀна. Гъоздехун Аллагьас халкъ гьетӀизабиги гъозул цӀар нахъе хутӀиги ккана сабаб, жодоца гьабураб гӀамал ихласалда гьабиялъ ва гьединанго жал рукӀиналъ гьеб хадубехун цӀуниялъе сабаблъун Аллагьас гьарурал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва гьия гьеб цинги гӀакъидату агьли сунна, аннагьу тагӀала, кинабха бугеб гӀакъидату агьли сунна? Аннагьу тагӀала ва такъаддаса вахӀидун, цо вуго, ла шарика лагьу, жиндие гӀахьал чи гьечӀо. Гьанив ал-Имаму Гъазали ккола, цинги жив халафав вукӀигун цадахъ салафазул мазгьаб бугев. Халафав вукӀигун цадахъ салафазул мазгьаб бугев. Масалан, гӀакъидаялъул букӀиго мазгьаб, мазгьабул халаф, мазгьабул салаф. Цин-цин, салафу салихӀуназул заманиялъ ругел гӀадамал руго мазгьабул халаф бугел, мазгьабу халафалда рачӀарал гӀадамал руго мазгьабу салафал ругел. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда гӀакъидаялъул бицулеб бакӀалда гьанибги истиваалъул магӀна абулев истава, амма нилъеда лъаларо истиваан, гурищха? Лъалар. А цогидаз халафаз гьабулеб магӀна бу, мазгьабул халафазул мазгьабалда ругез гьабулеб магӀна бу, истиваалъул магӀна кколила, ай магӀнавияб тӀадегӀанлъийин абураб магӀна. Дол-долде рачиялъеги цо гӀилла буго, салафу салихӀунал унгутӀиялъеги гӀилла бу. Салафу салихӀуназул заманиялъ батӀа-батӀиял суалалги гьоркьор рачӀарал батӀа-батӀиял чиги рукӀичӀо. Хадубехун заман цӀикӀкӀанагӀан рачӀана батӀа-батӀиял суалал тӀаде. Мисалалъе бусани, марксизм, энгелизмалде дандеги нилъ кӀалъазе ккана. Салафу салихӀуназул заманиялъ дол кӀалъазе ккарали ккечӀо. ТӀуцебе гӀелму каламалъул, гӀелмуялъул хӀакъалъулъ жо хъвараб махалъ, цинги Ал-ХӀарис ал-МухӀасабиясда ал-Имаму АхӀмад кӀалъачӀев вуго, гъуца мункараб жо абунин амуха. Щай гъозие букьулароан къварагӀел гьечӀел цинги бахӀсаларис. Нугъул бахӀсазе тӀамуна тӀаде рачӀарал суалал, чара щиб гъол тӀаде суалал рачӀидал нилъеца жаваб кьечӀого цӀуниги абичӀого. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. Ал-Имамул Бухари, ал-Имамул Бухари салафазул заманиялъ вукӀарав жинца таъвил гьабулев вуго, гурищ? Дов цинги гьубул сахӀабияс рукъувеги вачун, цинги досие хъулухъги гьабун, хадув радалисала аварагун саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгун дандчӀвараб заманиялъ, цинги «ضحك ربكما»-ялъул магӀна, «رضي» абураб магӀна, разилъан гьабулеб буго, ай «ضحك» абураб магӀна таъвил гьабулеб жо буго ал-Имамул Бухарияс. Ал-Имамул Бухари салафав вуго, амма жив ана халафазул мазгьабалда. Ал-Имамул Гъазали халафав вуго, жив ана салафазул мазгьабалде. БичӀчӀулеб бугури? Гьаниб гӀемераб цунги дагӀба-къец гьабизе ккараб жо гьечӀо. Цинги гьеб буго, гьанже щалха ругел салафал, халафал, гьанже рачӀана цуги салафиял абун рачӀана цуги. Гъо ккола лъабабилеб тӀараф, салафиял абун. Гьаниб салафал батӀаял бу, халафал батӀаял руго, салафиял батӀаял ру. Салафиял абун гъол рачӀана цинги Аллагьила гӀаршалда гӀодукӀун вугила, аварагасеги бакӀ тун бугила гӀодукӀизе абун батӀа-батӀиял жал гьарулел. Гьеб кив бугеб? Гьеб буго Ибнул ГӀиззин абун гъос, жинца жиндир гӀакъидаялъул тӀухьдузда хъвалеб бугеб, гъосда релълъаразги цуги-цугидазги. Гьелъ мазгьабу салаф, мазгьабул халаф, мазгьабу салафия. Гурищха, современных. Яги таъвил гьабе, гӀараб мацӀалда Къуръан рещтӀараб букӀин хал гьабун, Аллагьасе рекъараб куцалъ, Аллагьасе рекъечӀел сифатал гьаричӀого, яги таъвил гьабичӀого тӀасанахун а, гурищха? Амма я букӀине кколеб, жинда рекъараб, жиндир гӀазамат кӀудулъиялда рекъараб таъвил гьабуге, яги таъвилги гьабичӀого тӀаса унге, микроскопги лъун лъугьа цинги гъолъул анализал гьаризе, анализы нам не нужны. Лъалареб жо буго гьаниса? Анализы нам не нужны. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. لا شريك له. Гьаниб цинги жиндие гӀахьал гьечӀев фардун жо цугуяв لا مثيل له, ай жиндехун релълъенлъи гьабулев чи гьечӀев. Гьаниб масил абун, шабигь абун, назир абун гӀарабазул рагӀаби руго. Масил ккола المساوي له في جميع الوجوه. Кинабниги рахъалъ къутӀун лъун цуясдехун релълъенлъи гьаби. النظير هو المساوي ولو في بعض الوجوه, назир ккола цо-цо рахъалъ релълъенлъи гьаби. التشبيه, гурищха, яги шабигь, التشبيه هو المساوي في أغلب الوجوه, гӀемерисел вужугьазулъ релълъенлъи гьаби. Аллагьасдехун лъицаго релълъенлъи гьабуларо. Аллагьасги гьабуларо лъидехунго релълъенлъи гьаби. Къуръаналъул аят бу: «ليس كمثله شيء», жинда релълъараб щибго жо гьечӀо. Гурищха? «ليس كمثله شيء». Гьебги нилъеда лъазе ккола. Аллагьасе жинда рекъараб гӀазамат кӀудулъи нилъеца чӀезабизе. Самадун, Аллагь вуго лъидего хӀажалъуларев. لا ضد له, жинда дандехун дид гьечӀев. Ай, вукӀарав анани, гьаб дуниял гьаб куцалъ букӀулароан, гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб абулев гӀазза ва жаллаяс: «ولو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا». Аллагь гурев, цинги аллагьзаби рукӀарани дуниял фасадлъиланил, батӀалъи гьечӀо, цо рукъу жаниб абула кӀиго хӀелеко букӀуларилан, цо бакӀалда кӀиго командир вукӀуларо. ГӀемерисеб рукъзал риххиялъе сабаб ккола нилъер чӀужугӀаданги хӀелеко гӀадин аядизе лъун гурищ хема, кӀиго хӀелеко хӀебтӀичӀого биххун рукъ. Цоязе къун вукӀизе букӀичӀого. Гьел кинабниги проблема букӀула бутӀрул гӀемерлъараб маха. Цо бетӀерги вукӀун хутӀарас хӀалтӀи гьабунани кинабго нухда ккола. Гьелъ гьанибги لا ضد له, Аллагьасда данде дидлъи гьабулев чи щивго гьечӀо. متفرد, мутафаррид, жив цугияв ккола, لا ند له, жиндехун ращалъи гьабулев чиги гьечӀо. وأنه قديم لا أول له, Аллагь къадимияв вугила жиндие авал гьечӀев. Гьанив قديم, البقاء, المخالفة الحوادث, القيام بالنفس абун гьал ккола сифату салбиял, общий куцалъ гӀакъидаялъул тӀухьдул жал рикьун рукӀула щуго куцалде, щуго куцалде. ТӀуцебесеб букӀула ал-илагьиятал абун жо. Ал-илагьиятал абун жо ккола кинабниги гӀазза ва жаллаясда хурханщинаб масъала. КӀиабилеб букӀула ан-нубувват абун, нубувватал, анбиял-русулазда хурхарал жал. Лъабабилеб букӀула ал-кавният, кавнуялъул бицулеб жо, къануну сабабият, нилъ гӀадин лъугьинчӀого рукӀине, мисалалъе босани, къануну сабабияталда цо чи кӀалъарма куфруялде гъов гӀунтӀизавиз. Мисалалъе босани, гьеб гӀащтӀиги босун къутӀе илан абидал, яги цоги жо абидал, ва Аллагьас гурони къутӀуларо капурлъанайин абизе бегьилищха? Бегьуларелъидал, Аллагьас дуниял гӀуцӀун къануну сабабияталда, къануну сабабияталдасан вачӀулев чиги вукьун вуго. Гьединго инсанасул бици, инсанасул гӀуцӀиялъул бици, кавнуялъул бици, ал-гъайбият, гъайбиял жал. АшратӀу сагӀаталги цогидабги гӀакъидаялъул тӀухьдузаб букӀулеб ункъабилеб, ахиралда хатиматги букӀула гӀакъидаялъул тӀухьдузул. Ал-илагьиятал нилъер цинги рикьула чан куцалъ, гьел нилъер рикьула тӀуцебесе ан-нафсият абун, цинги сифатал Аллагьасул, кӀиабилеб ас-салбият абун, лъабабилеб ас-сифату ал-магӀани абун, ункъабилеб ас-сифату ал-магӀнавият абун. Гьаниб мугӀтазилатазул хилаф ккана ас-сифату цинги ал-магӀнавиятазда. Жал лъугьана гьелха цинги тагӀаддуд лъугьулила, гъовха тагӀаддуд рикӀкӀен лъугьулила, ал-къудратги къадирги Аллагьасе кӀиго батӀа-батӀияб жо гъозда ккана, къудратги къадирги абидал цинги батӀа-батӀияб жоха цӀикӀкӀарабин абун. Гьел хӀакъикъаталда къудрат хӀалкӀвелъи чиясулъ бугеб маха къадир хӀалкӀулев абизе бегьунгутӀи бугеби? ГьечӀеблъидал, гьаб бакӀалда мугӀтазилатал ана цо-цо гъодинал жал руго гъол рехун арал, Аллагьу агӀламу, иялъе ккарал сабабалги. Ва гьаниб цинги тӀуцебесеб нилъее сифат, ас-сифату ан-нафсият, гьеб буго цинги ас-сифату нафсият ал-вужуд, вати абунха, вати абун. Ас-сифату ас-салбият гьеб ккола ал-къидам вал-бакъа, мухалафату лил хӀавадис, ал-къияму бин-нафс, ал-вахӀдания. Ва гьанисан мухалафатул хӀавадисалъ нилъее кьулеб жоялдасан ккола Аллагьас махлукъаталдехун релълъенлъи гьабунгутӀи. Аллагь гӀаршалда чӀанин абизе кканани, мухалафатул хӀавадис, махлукъат ккола гӀарш, махлукъаталда тӀад махлукъат чӀулеб гӀадат букӀула, дуна бакӀида ачӀарав киниги, бакӀги махлукъат буго, дунги махлукъат вуго. Амма нилъеца мухалафатул хӀавадис гӀакъидаялъул Аллагьасе сифатлъун букӀизе кколин кӀалалъги абун, гъолъул гӀаксалда Аллагь гӀаршалда чӀанин абизе бевли? Бевларелъидал, гьелъ нилъ рукӀине бевларо гӀакъидаялъул сифатал цоцалъ рагъизарулеллъун, гъолъул карчги гьабулеллъун. Гьебги нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо бу. Ва аннагьу къадимун ла аввала лагьу, Аллагь вугила къадимав, жиндие авал гьечӀев. Ай, ла аввала ли вужудигьи, жиндир ватиялъе цинги авал гьечӀев. Ва цинги азалиюн, гьединанго азалиявги вуго, ла бидаята лагьу, жиндие цинги начало гьечӀев. Гьаниб азалияв абидалха тӀухьдула хъван батулесан ккола, ма лайса бимасбукъин бигӀадам, ай жиндие гӀадан гьечӀевха. Масала, нилъее цинги гӀадан буго, нилъ рукӀичӀо цинги ратана. Амма Аллагьасе гъодин гьечӀевлъидал, мустамиррул вужуд, жиндир вати даимав вуго, Халикъ БетӀергьан. Гьаниб вужуд нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда кӀиго куцалъ букӀулевлъи. Цо вужуд буго, затия вужуд Аллагьасе бугеб, лам ялид ва лам юлад, жинцаги гьавичӀо, живги гьавичӀо абур. Амма нилъги, нилъер вужуд буго, нилъер вужуд затияб гьечӀо, нилъер вужуд ккола хӀакъикъатал табигӀияб. Цинги Аллагьасул ватиялда нахъ билълъараб ккола, гьелъ нилъее авалги буго, нилъее ахирги буго. Гьелъ вужуд кӀиго куцалъ бачӀула, цо затияб, гьединго цоги вужуд табигӀияб, ай нилъер вужудха. Нилъер вужуд бу ГӀазза ва Жаллаясул затияб, цингиха авалги ахирги гьечӀеб ватиялда нахъ бачӀараб буго нилъер вужуд, табигӀияб нахъ билълъараб, авалги бугеб нилъее, ахирги бугеб нилъее. Авал ккола пуланаб год рождения чамалев дур цӀехула, ахир ккола фуланав чи фуланав суналъ хванайинаб. Нижеего цуяс бицана, Гуржиялъ хъван буго гьанила занабазда гьадинан. Цинги гьав чиясин, цинги фуланав суналдаса фуланав суналде щвезегӀан гурун гӀумру бачӀин. ВахӀ, киналго хувалалъ ругел заназа хъвараб жуялъухъ балагьараб мах 10 сун, 12 сун буго гьанила гӀемерисез. Жинца цӀеханил алъу магӀна щибилан, гьеб бугигъос дунияласан кеп бусараб заман хъванха. Дунияласан кеп бусараб заман хъванха. Гьелъ нилъер ватиялъе авалги бу, ахирги бу, букӀани кеп бусараб заман букӀа, букӀани бусичӀеб заман букӀа. Абадиюн, абадияв ккола, ла нигьаята лагьу, жиндие нигьаят, жиндие цинги нигьаят гьечӀеб. Къайюмун ла инкъитӀагӀа лагьу. ГӀазза ва Жалла ккола ал-ХӀафизу, жинца цӀунулев, ал-Къаиму гӀала кулли шай, кинабниги жуялда тӀадчӀарав, ХӀайюн Къайюм абухъе. ХӀайюн чӀагояв, чӀаголъиги Аллагьасул нилъер гӀадинасеб гьечӀеб затияб бугеб чӀаголъи, авал-ахир гьечӀеб, цинги Къайюмун, ай жив ал-ХӀафиз, жинца цӀунулев. Ал-Къайюмалъе мисал, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс цо нуха дарсида бачараб ккола, Къайюмун кколила жинца кинабниги махлукъат цӀунулев абун. Цо лахӀзаталъ Аллагьас дуниялалдасан балагьи нахъе бусани, дуниял кинабго фаналъуйил. Мисал бачана гъос, гьитӀинаб лъимер эбел-инсуца эхетизе кӀолареб, кӀиябго кӀигъежги ккун гьадинан эхетизабидал, долъ ракьалда хӀатӀал рукӀула гьадин хъвалел, долда кколила жибин эхетун бугев абун. Амма эбел-инсуца доб биччан танани, тӀапамусун буртун угьула доб. Гури вуге? Просто гьаб мисал ккола, махлукъаталъул мисал, нилъеда бичӀчӀизе букӀизе. Гурищха, Халикъасе жиб рекъечӀеб бугониги, нилъер зигьнуялъе, фикруялъе, бичӀчӀиялъе нужее бачулев вугеб. Гьелъ Аллагьас балагьи нахъе бусани, лахӀзаталда жаниб инсан батӀалъи гьечӀо, дуниял батӀалъи гьечӀо, кинабго гьалаглъула. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабулев вукӀараб дугӀаялдасан ккола: БетӀергьан, дуца дун дирго напсалде тӀамун тугейин абун, ла такилни иля нафси абун. Даимун, даимав, ла инсирама лагьу, жиндие къутӀун ккечӀев. Лам язал, жив тӀаса инчӀо, ва ла язалу, тӀасаги уларо, мавсуфан, жиндие сифат гьабуравлъун, бинугӀутил жалали, тӀадегӀанлъиялъул сифатаздалъун. Ай кинаниги тӀадегӀаналщинал сифатал Аллагьасе гьаризе ккола ва сифаталги рукӀине ккола жиндилъ махлукъаталдехун релълъенлъи гьечӀел. Цинги, ла юкъда гӀалайгьи бил инкъидаи вал инфисал. Аллагьасда тӀадха цинги хӀукму гьабуларо инкъида лъугӀиялдалъунги вал инфисал батӀалъиялдалъунги. Цинги, гьабги ккола даимун абулев жо баян гьабулевги, даимун абулев жо. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Аллагьасулъ нилъеца Аллагьасулъха, цинги кинав абун, цинги кинав абун суалал кьун пикраби гьаризе тӀухьдузда жаниб биччалар. Нилъеца нужее ТухӀфатул Муридалда хъвараб цӀайила хадубехун, цинги гьаниб цо тема лъугӀидал. Ла юкъда гӀалайгьи бил инкъидаи вал инфисал ва тасаррумил абад, гьединго, ай, цинги абад къутӀун ккеялдалъунги, ай даимлъи, ва инкъирадил ажал, гьединго ажал, цинги заман лъугӀиялдалъунги. Мисалалъе босани, нилъер абулаха вахӀила, гьав чиясулха заман лъугӀун букӀун бугила хванила жакъайнам. Бал гьува ал-аввалу вал-ахиру, Аллагь вугила авалавги ахиравги, ва загьиру вал батӀину, загьиравги батӀинавги, цинги Аллагь гӀазза ва жалла кколила. Ат-танзигьу, ат-танзигь, ай Аллагь, цинги нилъеца гӀицӀ гьави жиндие рекъечӀел сифатасан. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, магӀрифат, Аллагь лъай абидал, щиб мурад кколев гьеб Аллагь лъаялдасан? Цо-цо чи лъугьула гӀакъидаялъул тӀухьдулги цӀалун, цинги хӀакъикъаталда камилаб куцалъ, цинги Аллагь лъараб хӀал жодоца, цинги Аллагь лъараб киниги кӀалъаз. Нилъеда лъазе ккола, гӀакъидаялъул тӀухьдуздасан Аллагь инсанасда лъала гӀакълияб куцалъ, амма хӀакъикъаталда Аллагь лъазе ккани гьеб букӀине ккола Аллагьас рекӀее кьураб нуранияб куцалъ. ТухӀфатул Муридалъул басрияб нусха, 37-абилалда хъвалеб ккола гьадинаб рагӀаби. Вал аслу, аслу магӀрифатуллагьи тагӀала, Аллагь лъай буго, вал мураду, мурадила, магӀрифату сифати, Аллагьасул сифатал лъай буго, ва сайру ахӀкамил улугьия, Аллагьасда хурхарал цогидал ахӀкамалги, ла магӀрифату зати, Аллагьасул зат лъай кколарил, Аллагьасул зат гьединан лъалеб жо букӀуларо. Ва куну хӀакъикъати, Аллагьасул цинги хӀакъикъаталъул кун, ай кин абун, цинги гъоб лъайги гурила. Аллагьасе цинги сул хӀакъалъулъ цӀехоларо кин, кам, чан, кин абурал жал махлукъаталъе кьулел цинги суалал Аллагьасул хӀакъалъулъ кьуларо. Ид ла ягӀрифу затагьу ва куна хӀакъикъати илла гьува, Аллагьасда гурунани жиндир затги, жиндир хӀакъикъаталъул кун, ай, гьебги Аллагьасда гурони лъаларо. Гьел хӀадисалда жаниб хъвалеб буго, ТухӀфатул Муридалда рехсулеб буго: «Тафаккару фил халкъ», нужеца халкъалъулъ пикру гьабе, «ва ла тафаккару фил Халикъ», БетӀергьанасулъ нужеца пикру гьабуге. ЩетӀае бокьула нилъ Аллагьасулъ пикраби гьаризе тӀамиз. Аллагьасулъха, фил Халикъ, фа иннагьу ла тухӀитӀу бил фикра, Аллагьасда сверухъ пикру, цинги сверуларо пикру. Гьанисан тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб ккола, щайила тӀамулел тӀарикъаталъул устарзабаз, муридзаби, рабитӀаги цогидабги, цогидабги гьабизе хӀакъикъаталда гӀакъидаялъул гъвари-гъваридал жалазул тӀамичӀого. Щегурелъидал гъол жодое магӀнавияб, Аллагьасул рахъалдасан бугеб нурги завкъги щвараллъун рукӀине, сразуго гъол гӀакъидаялде тӀамунани, авалалда вугев чи щетӀаца къусизавулев вукӀиялъ кин, щетӀан бачӀун, насихӀат кьуялъул нухалда вахӀ Аллагь гьадинав чи вуго къудратав. Цинги щетӀан бачӀун, цинги батӀа-батӀиял, цинги къудратин абун, загьиралда абуниги, вагь, фуланасул къудрат бихьулищ гьединаб къудратха, фуланасул къудрат бихьуларищ абура, яги Аллагьха фуланав вугев батӀа-батӀиял сифаталде пикру абизе тӀамун гъов къусизавизе вукӀиз. Гьелъ авалалда жодоца чи тӀамулила жодое магӀнавияб гъав авалалда вугев чиясе бихьи щвеялде, бичӀчӀи щвеялде завкъияб куцалъ, хадувехун жив вукӀине магӀнавияб куцалъ Аллагь жиндие цо жо рагьун, фатхӀу рагьун, жиндие магӀнавияб куцалъ Аллагь лъай жиндие щваравлъун. Гьеб бу Фахруддин Разиясги абураб, хвезегӀан цебе хере гӀаданги йихьизаюн, хӀагъалъул гӀадинасеб дуца бетӀала жиндие Аллагь лъайги гӀакъидаги кьейилан. Фахруддин Рази вукӀана гӀемерал гӀакъидаялъул тӀухьдул хъварав чи, жиги-жуги МафатихӀул гъайб 20-30 томалъул тафсир хъварав чи. Ще, гъой гӀаданалъул гӀадин абураб, гъой гӀаданалъ ас гӀадин гӀемерал тӀухьдулги хъван гьечӀо, гъой гӀаданалъ ас гӀадин гӀемерал гӀакъидаялъул бахӀсалги гьарун гьечӀо, асхӀазавазул заманиялъги гӀемерал бахӀсал рукӀичӀелъидал, гӀемерал гӀакъидаялъул тӀухьдул хъварал рукӀичӀелъул, амма Аллагьас кьураб гъозие букӀана кинаб жо, магӀнавияб, жаниса рухӀияб бихьиги лъайги букӀан. Гъолдалъун гъол рачана битӀун жодода цинги Аллагь лъаялдеги ва битӀун жодоца гӀакъида кквеялдеги. Гьеб буго хадубехун ругезги гьабулеб жо. Цинги хӀадисала бугин ТухӀфатул Муридалда хъвалеб бу: «إن الله احتجب عن البصائر». Аллагьила басаир, цинги инсанасул бихьиялдасан хӀажбу цинги гьабурав вугила, ай, цинги вихьуларев вугила, كما احتجب عن الأبصار, ай, عن البصائر, рекӀел басираталасанха хӀажбу гьабурав вугила. Аллагьас гъов чиясе пардавла рухун бихьини кьураб маха хутӀизан, كما احتجب عن الأبصار, бераздасан нахъ чӀварав киниги. Гьанже цо-цоял лъугьула Аллагьасул заталде пардав бурхун ваккарав, Маккаялъул таржуман туге дуца дун рехун абураб рагӀиги бусун, гъолда ревизия гьаризе, гъобилаха цинги пардавги бурхун гьеб жуха куфру кколарищилан. Ле, диналъул вацал, пардавал батӀа-батӀиял рукӀула. Цо пардавал рукӀула загьириял сценаялда рукӀулел пардавал, гӀурччинаб занавеска, багӀараб занавеска, хъахӀаб занавеска, цо рукӀула рекӀел пардавал рукӀула цо къасаваталъул, بل ران абун Къуръаналда хъван бугеб, гъол пардавал рукӀула, гъол пардавал рухун гурони фатхӀу щвезе рес бугебищ? Гъол пардавал рухун гурунани гӀелму щвезе рес бугебищ? Гъол пардавал рухун гурони бихьи щвезе рес бугебищ? ГьечӀеблъидал, гьеб магӀна буго магӀнавияб жо, кидав чи вукӀине бегьуларо цохӀо загьирияб магӀнаги гьабун улевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, асхӀабзабазул заманиялъ букӀараб бихьиги лъайги нилъер щиб гьечӀ, щай нилъер бецӀлъиялъул пардавал рукӀиялъ гурищ ругеб? Гъол пардавал рухизе ккани Аллагь рехсезе ккеларищ? Гъол пардавал рухизе ккани зикру бачизе ккеларищ? Гъол пардавал рухизе ккани машгитал игӀтикафалде чӀезе ккеларищ? Гъол пардавал рухизе ккани хвел-хъубалъул пикру гьабизе ккеларищ? Гьедин гьабичӀого рухули гъол. Цинги, гъолъул магӀна кколаро занавескабиги нахъе рачун, нахъе рачун, нахъе рачун, дова нахъа чи ватанайил абураб магӀна кколебиле? Кколареблъидал. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо бу. Цинги, цо красноречиеги лъазе ккола жоялда жаниб, фасахӀалъиги лъазе ккола, гьединаб магӀнаби гьаруни Къуръаналда жаниб, цинги гьабизе гуреб магӀна гьечӀо ва билгӀаксалда. لا يعرف الله إلا الله, Аллагьасда гурунанил Аллагь лъаларо. فترك الإدراك, идраку нахъ гӀунтӀи те, гьеб ккули нахъ гӀунтӀи, والبحث عن ذات الله إشراك, ай Аллагьасул заталдасан бахӀс гьабизе лъугьинги гьеб ишрак ккулила. Гьелъ ширк ккулила. Абу Бакар асхӀабас абулеб рагӀи ккола ЛумгӀалда бугеб тӀусияс ва гьединго цогидаз рехсулеб бугеб: «سبحان من», гьев Аллагь жинца вацӀцӀад гьавулила, «لم يجعل للخلق طريقا إلى معرفته», жив лъаялъе халкъалъе нух гьабичӀев, «إلا العجز عن معرفته», жив лъаялдасан гӀажизлъун гуруг. Мисал бачулев нужех. Цо кӀудияб тайгалде жаниве щвараб маха чияс абула, авалалда гъуве жаниве лъарма, бетӀерги ккун дида гьаб жо лъаларуинан. Абулари? Гьадинго рухьалъул мисалха бачулев вугеб. Кин чи вукӀинаро, дуниялалъул рокъо чанго ругел рухьаз гӀажиз гьавулев инсан Аллагьасул цингиха заталъул цинги бицизе лъугьараб маха гӀажизлъун гуруго, цинги лъалевлъун инсан вукӀизе рес бугеви? Кидаго гьечӀо, кида инсанасда Аллагь лъалев? Инсанасда Аллагь лъала жиндаго лъангутӀи, жиндаго лъараб махалъ. Кида инсанасул гӀелму букӀулеб? Жиндихъго бугеб лъангутӀи, жиндихъго бугеб лъангутӀи жинда лъараб махалъ. ГьечӀунани дов лъугьула цинги дагьа-макъаб жуя чӀухӀизавун, кибру бачӀун лъугьула гьага-гьагал жал гьаризе. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. وأنه ليس بجسم, Аллагь черх гьечӀо. بجسم مصور, жиндие сурат бугеб, ще жисм гьечӀев черх. Ще гурелъул черх букӀарани метраги бусун вуцизе бевулев чи вукӀинан Аллагь. Гурищха, 5 метра халалъи, 4 метра гӀеблъи, мисалха, Аллагь жисм, черх гьечӀо. Жиндие халалъиги бугев, гӀеблъиги бугев, гъварилъиги бугев, ولا جوهر, жавгьарлъунги гьечӀо. محدود مقدر, жиндие къадар чӀезабурав жавгьарлъунги Аллагь гьечӀо. Щиб жуха жавгьар? Жавгьар абулеб жо ккола гьеб жуз, الذي لا ينقسم, жиб бикьулареб. وهو أصل الشيء, гьеб ккола букьараб жуялъул аслу, هو ما يتركب منه الجسم, гьеб ккола жиндасан жисм, черх бакӀарулеб жо. Мисалалъе бусани, форма, сущность, атом абулеб жо, гӀурус мацӀала атомха. Атомалдасан гӀуцӀула жисм. Гурищха, Аллагь гьечӀо атом, ще аслу, жисмуялъул аслу, первоначальный стадия щиб кколеб? Атомлъидал кколеб. Гурищха, атом, гъолдасан гӀуцӀула жисм, черх. Гьелъ Аллагь гьечӀо, я атомлъун гьечӀо, я жисмулъун гьечӀо бакӀа-башарараб, вукӀараванани жиндие гӀеблъиги халалъиги гьабги добги букӀине кколаан. Гьебги нилъеда лъазе ккола. بل لا يماثل موجودا, жинца релълъенлъи гьабуларо мавжудалдехун. Мавжудалдехун Аллагьас релълъенлъи гьабуларо. Мавжуд махлукъаталдехун, батараб жоялдехун. Мавжуд ккола гьаниб, ай табигӀияб мавжуд. موجودا ولا يماثل موجود, Аллагьасдехун релълъенлъи гьабуларо мавжуд батаралъги, ай нилъеца Аллагьасдехун релълъенлъи гьабуларо. Гьелъ букьараб жоялъулъ нилъ балагьизе ккола, щибилан абун? Букьараб жоялъулъ релълъенлъи гьабулеб бугищ? Масалан, Къуръаналда жаниб аят буго. Гурищха? Аят буго. Цо-цояз абула, Аллагьасе гьумер буго, куц буго, квер буго, лъугьула гъодинал магӀна гьариз. Дова Мадинаялда цӀалулаго цо Сириялдаса гӀарабас дова вугесда абун буго цӀакъа рагӀи. Суратул Къисасалъул 88-абилеб аят цӀалун буго гъос гъосие. Аллагьасе вачгь буго, Аллагьасе квер буго, Аллагьасе гьаб бугойин абун гаргайзе лъугьиндал. Мисалалъе бусани, тӀоцебесеб эргаялда гьедин кӀалъай ккола чиясда гӀараб мацӀ лъангутӀи. ГӀараб мацӀ лъангутӀи. Ще гурелъидал гӀарабазул гьадинаб къагӀида буго грамматически, إطلاق البعض على الكل абун, цо багӀаз часть куллуялда аби, киналдаго аби. Мисалалъе бусани, цояв вуго киоскалда жанив вичарилев. Гъосул гурдунисанги валагьун, куц гурони гъов чиясда бихьулев гьечӀо, цояс абулев, дун ана, абе фуланасда дун анин абун. ТӀаде вачӀана дов фулан, дов фуланас абулев киоскалда вугесда, фулана вачӀун вукӀанищинан, дос абула, вачӀун вукӀана, дида вихьана, дос абуна, дун анайин абун. Амма дов киоскалда жанив вугесда куц гурони гъов чиясул цоги жо бихьун букӀули? БукӀуларо. Гьелъ абула إطلاق البعض على الكل абунха, багӀаз часть куллуялда аби. Гьелъ Къуръан рещтӀун буго красноречиялда, красноречиялда Къуръан рещтӀараб маха нилъеца гъоб, доб чӀвадулеб харицелги бусун цояс хур беццулаго, гъутӀбиги къутӀула гъура, цинги кинабго цадахъ ула лъун бачун, лъун бачизе рекъон букӀи? БукӀуларо. Гьелъ гӀелму гъваридго букӀине ккола чияс жиб-жибалъе хӀакъ кьезе кканани. Гъодинан гьумер буго, куц буго абун дов гаргайзе лъугьиндал, дов сирицас, дов Саудиялъул асе Къуръаналъул аят цӀаланила: «كل شيء هالك إلا وجهه». Кинабниги жо гьалаклъизе буго Аллагьасул вачгь хутӀизегӀан, «له الحكم وإليه ترجعون», Аллагьасе хӀукму, Аллагьасдехун киналго руссизеги руго. «كل شيء هالك», кинабго жо гьалаклъизе буго, «إلا وجهه», Аллагьасул куц хутӀизегӀанищили бугеб магӀнаха. Вачгь гӀарабалъ кколаха куц, гурищ кколеб? «إلا وجهه», гъо магӀна гурелъидал бугевха. Важгьагьуялъул магӀна ккола илла затагьу, зат хутӀизегӀан. Аллагьасул зат, Аллагь хутӀизегӀан хутӀанщинаб жо гьалаклъизе буго абураб магӀна. Нилъеца прямой магӀна абуни щиб магӀна гьабизе кколеб? Нилъеца гьабизе ккола: «Куллу шайин гьаликун илла важгьагьу». Прямой магӀна абуни кинабго жо гьалаклъула, Аллагьасул цохӀо гьумер хутӀизегӀан. Гьеб магӀна битӀун букӀулеби? Я, букӀуларелъидал, гьелъ цо магӀна гьабулаго чи цеве нахъе балагьизе ккола рекӀеде ккара-ккара жо бицизе жив лъугьинчӀого. Гьеб буго нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги лъазеги кколеб жо. Гьелъ гъодинаб бакӀалда цӀацӀудурго рукӀине ккола, цӀацӀудурго рукӀине ккола, хасго гӀисин лъимал. ГӀелмуялъул гъварилъуде лъугьинчӀел цо-цо кӀи-кӀи брошюркаги цӀалун, интернеталасан лъугьула кӀудиял гӀакъидаялъул имамзаби гӀадин гаргазе. Нижеего интерес букӀула гъоздасан. Гьеб ккола цинги чиясул началаго къусиялъе бугеб, къусиялъе бугеб. Авалалда гъос какалалъул лъазабе, шариял ахӀкамал лъазаре, кӀвар бугел лъазабе, ахлакъал лъазаре, хадубехун щвела гъов гӀакъидаялдеги. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола: «Ва лайса камислигьи шайъун», Аллагьасда релълъараб жо щибго гьечӀо, ва ла гьува, Аллагьги гьечӀо, мислу шай жуялда релълъун, ва аннагьу ла яхӀуддугьул микъдар, Аллагьасе къадараз гӀурхъалаби чӀезарулар, къадараз. Ва ла тахӀвил акътару, акътар, рахъаз гъов сверунги кколаро. Масала, нилъ сверун ккун ругел киниги гъубасан Бабаюртовский район, дувасан Новолаканисан, цинги Делимский, Казбековский рахъ, гъубасан Кизилюртовский рахъ, гъодин сверун кколев чи Аллагь вукӀули? ВукӀулар. Гьебги лъазе ккола. Ва ла тухӀитӀу бигьил жигьат, рахъалги, рахъазги гъов сверун кколаро, тӀад, гъур, цебе, нахъ абун. Гьанже истава гӀалал гӀарш абидал, Аллагь гӀаршалда чӀани абидал, гӀарш рахъ ккезе гьечӀеби, прямой магӀна абуни. ГьечӀебиле? Буго. Гьелъги долъги ал-Имаму Малики рагӀи ккола, машгьураб ал-истивау магӀлум, истива лъалеб жо бугел. Истава гӀалал гӀарш буго Къуръаналда жан. Вал кайфияту мажгьул, кайфият. Истива, гурищха, Аллагь чӀана, амма кин чӀаро? МагӀнавияб куцалъ иш, кинаб куцалъ? Вал кайфияту мажгьул ва суалу гӀангьу бидгӀатун, гъолдасан суал кьеги бидгӀа бугила, вал иману бигьи важибун, иман лъе тӀадаб бугеб Къуръаналда жан аят бугелъидал. Амма кайфият гьадин, додин, гъодин абун, нилъеда гьеб лъаларо, нилъеда гьеб кӀвезеги кӀоларо, нилъеца гьабизеги бегьуларо щайин абунани, гьеб магӀна гьабунани, мухалафатул хӀавадис, доб Аллагьасе бугеб сифат хвезабулеб бу, кӀиабилебги Къуръаналъул аяталда данде ине хъине буго, «Лайса камислигьи шайъун» абураб, Аллагьасда релълъараб щибго жо гьечӀин абураб, гӀарш махлукъияб ккола, гьанже гӀарш бижизегӀан кивхацинги Аллагь вукӀарав, эхетун чӀунищ вукӀарав, вегунищ вукӀарав, гӀарш бижизегӀан вукӀараб бакӀи букӀине ккелаха, гурищха? Дун гьанив бакӀида гӀодов чӀезегӀан кив вукӀарав дунха? Рукъувха, рукъуса вачӀана, гӀодов чӀана, гури вугевха? Гьел дие гьарулещина сипатал Аллагьасе гьаризе бегьили? Бегьуларелъидал, гьеб жо лъазе кколагури. Гьанже гъолдасан букӀула гӀемераб ахӀи-хӀур, дагӀба-къец. ХӀакъикъаталда нилъ ккола тӀохда бугеб жо лъаларел чи, малилъун гуронани щиб лъубад бугебилан. Нилъерго тӀохда бугеб жо лъаларев чи гӀаршалда тӀадеги вахун гаргадиялъе лъугьиналдаса кӀудияб ахӀмакълъи чиясул щиб букӀ? Нилъерго тӀохда бугеб жоха. Щиб бугебиле лъаларел чиха, мехман чӀужуялда цӀехолулъ ва чердакал щиб нилъер ругебилан. Гьелъ интерес букӀула хӀакъикъаталда цуцуяз гъодинаб бахӀсал гьарулихьидал. Нилъеца абуна кӀиго жо: цо мазгьабул халаф, цо мазгьабул салаф. Мазгьабул салафазда истава гӀалал гӀарш, истава гӀалал гӀарш магӀна гьабичӀо ана. Гурищха? Истива, истивалдаса чӀана. Кин чӀараб? Лъалар. Халафаз абулев магӀнавияб куцалъ истивалъул магӀна бугила, иставал Бишру гӀалал ГӀиракъ абулин нилъеца. Иставал Бишру гӀалал ГӀиракъ. Ай Бишр абулев чи ГӀиракъалда ханлъун чӀана, ай ГӀиракъалда тӀад вугого. Фуланав чи кивха вугев? Валлагь, гьевха, цинги Махачкалалда тӀад тун вуго гьев, тӀад вуго хӀакимас. Гурищха, тӀад тун вуго. ТӀад теялъул магӀна гъуват гӀодов чӀун вуго абураб магӀна кьули? Кьоларо. Гьаниб ккола магӀнавияб тӀадегӀанлъи, хӀакимият, хӀакимлъун тун вуго. Ва Аллагьасул кверщаликь буго гӀарш. Цинги, гурищха, Аллагь тӀадегӀанлъана кинабниги махлукъаталдаса, Цинги гьеб магӀна гуруго нилъеца цоги-цогидал махлукъаталъе ругел магӀнабиги гьарун, Халикъ БетӀергьанасе цинги сифатал гьаризе рекъоларо, гьениб танзигь, Аллагь гӀицӀ гьави жиндие рекъечӀел сифатасан лъугьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ولا تكتنف السماوات, ай зобалазги сверун кколаро. وأنه مستو على عرشه, гьев Аллагь вугила гӀаршалда, على الوجه الذي قال, абураб куцалда, وبالمعنى الذي أراد, жиндие бокьараб магӀнаялдаги, الله أعلم بمراده, استواء чӀеялъ, منزها вацӀцӀадав, على المحاسة والاستقرار, чӀеялдасанги вацӀцӀадаб куцалъ, хъатӀиялдасанги вацӀцӀадаб куцалъ. Гурищха? Гьелъ абула ал-Имаму Гъазали ккола салафазул магӀна гьабулев чи, ал-Имамул Бухари ккола халафазул магӀна гьабулев чи. Ал-Имаму Гъазали вуго 500-абилеб соналъ жив хварав, ал-Имамул Бухари салафазул заманиялъ вукӀарав, цин-цин халафал рукӀине бегьула салафазул мазгьабалда ругел гӀакъидаялъул, цин-цин салафал рукӀине бегьула халафазул мазгьабалда ругел гӀакъидаялъул. БичӀчӀулев гури? КӀиялгоги ритӀарал руго. Салафазул мазгьаб асламаб буго, асламаб, сагъ-саламатахъ жанире лъугьинчӀуван. Халафазул мазгьаб ахӀватӀаб щайин абунани, азарго батӀа-батӀияв чи жаниве лъугьиндал, румаздасанги, ферсаздасанги, цоги-цоги диянаталъул, мажусиясанги, исламги гъол чагӀаз бусарама, гъол чагӀазул ракӀ рахӀатлъулеб баян гъозие кьезе ккеларищ? Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аскӀор гӀарал Абу Бакар асхӀаб гӀадинги, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, гӀадинан гъол нилъеда цинги рихьизе бегьилищ? Дозул гӀадинан ишкал тӀагӀилищ азул, азул ишкал нилъеца бичизе ккеларищ? Кколеллъидал. Масала, гьанив жан вачӀулев кӀиго чиха, цо вали-шайих вачӀулев, цо атеист вачӀулев, кӀиясего цо жаваб данде кколеби? Цо пуланаб суалалдасан кьулеб бугони, хасго гӀакъидаялъул суалалдасан. Гьав цоясе гӀула цо рай абуниги, дов цоясе цо рай гӀуларо, досие 10 рай бицизе ккола, ракӀги хӀалхьезавизе ккола, гъодин хӀалхьун гурони гъос исламги бусизе буги? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ халафазги кутакаласан лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна жодор заманиялъ, салафазги цӀакъ-цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна, нилъги рукӀине ккола, къан рачӀчӀалги умуз абухъе дозда нахъги рилълъунха. Лишний бакӀалде хьвагӀичӀого. Гьеб мехалъ всё нормально будет. والتمكن والحلول. منزها, жив вацӀцӀадаб куца, тамаккун, тамаккуналсан, чӀеялдасанха, والحلول, лъугьиналдасанги, والانتقال, накъуллъиялдасанги. Аллагь гьечӀила дова чӀарав абураб магӀна, ай чӀарав абураб магӀна гьабичӀого, хӀулул, жаниве лъугьана абураб магӀна гьабичӀого, والانتقال, интикъал, цинги накълу илан абураб магӀна гьабичӀого. Гьанисан хӀулул. Гьабги буго проблемный гӀакъидаялъул масъала. ХӀулулха. Нужеда ккугеха дов фикъияб хӀулулин абинавха. Цинги гьаниб хӀулулалъул магӀна ккола ай цо жоялде жаниве лъугьин. Цо-цояз критиковать гьабула цо-цо вали-шайихзабаз абураб рай. Гурищха, фана бачӀараб махалъ. Мисалалъе босани, гьаб жуббаялда цинги Аллагь вугин абурав вукӀа, цогидав, цогидав. ТӀоцебесеб иргаялда гӀакълу чиясул бусараб махалъ таклиф нахъе ула. Гурищха? إذا جاز الاحتمال سقط الاستدلال. Ихтимал цо жоялъул бедал, سقط الاستدلال, далил бачи, хӀужа бачи тӀаса ула. Цинги гьеб цо. КӀиабилеги нилъеда лъазе ккола. Гъодинал гӀадамаз гъо абурума гъо букӀула жал фаналъидал кинабниги махлукъат, кинабниги махлукъат жодода бихьун, Халикъ БетӀергьанас бижаралъун. Жиб-жиб жоялъулъ жодода Аллагьасул гӀазамат, тӀадегӀанлъи жодода бихьун. Мисалалъе босани, нилъеца абула гьадинаха, гьаб махлукъаталъе бугеб сипат буго Халикъасе рекъолареб, просто нилъеда бичӀчӀиялъе бачулеб бугебха. БичӀчӀулеб гури? БичӀчӀиялъеха. Цоясул вац вихьани, кӀудияв вацасда релълъарав яги кӀудияв гьитӀинасда релълъарав. Нилъеца абула къутӀун лъурав вац вугин абун. Абулариле? КъутӀун лъурав вац вугин абун. Абула нилъеца. Амма дов вац асулъе лъугьун вукӀули? Я. Дов батӀебго дрожжен, досул асул батӀебго дрожжен асулги букӀинаха. Просто гьаб махлукъаталъухъ балагьараб маха хӀакъикъаталда кинабниги жуялъулъ гӀазамат, кӀудулъи буго, нилъеда бихьулеб анани, нилъ дуниял гьабиялдаса нахъ чӀвазе рукӀара. ЦӀунцӀра балай, цӀунцӀраха бихьизего бихьулар гьитӀинаб цӀунцӀа кинго битлъулеб. РакӀ, мотор, гӀакълу. ГӀакълу гьечӀани гъоб цо бакӀалъ буссуинанха. Нилъеда бихьула гъолъ барччулебщинаб жоги, дуниял тун кибе гъоб ули гъоб бахъархъунги жиндирго бакӀалъ гури вугеб. Кинабго гьагъаб Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи бихьулари гъуба? Я. Аллагь лъугьи магӀна кколароха гъола жаниве. Гъоб ккола Аллагьасул къудратги, Аллагьасул хӀикматги, Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъиги. Кинабго жо кӀкӀара бусех, гурищ вугеб кӀкӀара. Гьадаб кӀкӀара абула, букьараб бакӀала чиясул чӀуларила доб. Гьадаб кӀкӀараца тӀад буржулаго, балагьулила чурукаби цӀвезеха. Киб гьа жиндие рекъараби, жиндие подходящий жо. Гьадин буржанхъун гьемаха гурин долъов гьавуларил. Жиб-жиб жоялъулъ хӀикмат, жиб-жиб жоялъулъ гӀазамат, Аллагьасул кӀудулъи, гьемахалъ чи махлукъаталъухъ балагьуларо. Къануну сабабияталъ кколаро, къануну сабабият ккола гьаб дуниял. Гъов ула мусаббибул асбаб вихьулевлъун вукӀула гъов. Гьелъ нилъеда гъоб къануну сабабиятазулъ, гьал асбабазулъ нилъ мехтарал рукӀиялъ, фуланас кьуна ГӀалица, фуланас хӀакимлъун вахъизавуна, фуланас кумек гьабуна, фуланалъха бачӀана, фуланас кверцӀана, фулана жаниве кколеб мах урчӀизавун, фулана, фулан нилъго мехтун, къануну сабабияталъулъ. Амма хӀакъикъаталда нилъеда гъоб къануну сабабият бихьулеб букӀичӀанани, мусаббибул асбаб вихьулев вукӀарани, нилъ фаналъилан. Фаналъилароани? Фаналъилан. Цуя рахъалдасан хӀикматги бугъолъул, щай Аллагьас нилъ дуниялалъул рокъор ритӀараб махалъ щиб гьабизе, дуниял гьабизе абун кинав чи фаналъунги белищха? Цинги, амма гӀакълу лъай бугел гӀадамал жал рукӀула, жал мусаббибул асбабасулъ фаналъараллъун. Фанаги бачӀула цин кӀиго куца, цо бачӀула фана, нилъ гӀадинаса загӀипал гӀадамазул дабгӀагиха фана бачӀарама чӀезе кӀвечӀо теркӀел рукӀулел. Цо-цо фана буго нилъедасаги къуватаб бачӀараб гӀадамазде, амма жодор къуват букӀиналъ барччизе кӀвараб. Барччизе кӀваравха. Гьелъ укол гьабидал гьитӀинаб лъимада доб ахӀдазе лъугьула, кӀудев чиясда укол гьабидал доб гӀудиз лъугьулеви? Лъугьуларо. Гьелъ асхӀабзаби, жододаса Аллагь разилъаял, магӀна кколаро дозул фана букӀичӀин Абу Язид БастӀамиясдаса дагьаб, дозул фана букӀичӀин фулану ГӀабдулкъадир Жиланиясдаса дагьаб, къаддасаллагьу асрарагьум, дозул жиги цӀикӀкӀараб фана букӀана, амма добгун цадахъ дозул къуватги букӀана, тахӀаммул, барччиги букӀана дозул гуреб анани, дол киналго рукӀинан чӀезе кӀоларуго рехе хьвадун, эхеде хьвадун. БичӀчӀулев гури? Гьебги лъазе ккола нилъед. لا يحمله العرش, Аллагь гӀаршалъ варччуларил. Рекъараги букӀинищха гӀаршалъ варччуна? Цередол рихьизарула цо-цо фрагментазда щибилавун, дол цередол бечедал чагӀи цинги малидаги лъун рарччулелха. Гьединан варччулев чи Аллагь вукӀулевищ вас? Нагагь гӀодор рехъан щибабил. Гьедин гӀаршалъ Аллагь варччулар, гӀарш махлукъат ккол. Махлукъаталъ Халикъ варччулин абизе, тӀадчӀанин абизего гӀакълу букӀиз ккеларува чиясул? Ккели, я ккелари? بل العرش, гӀаршги, وحملته, гӀарш барччулелги, محمولون, жалго раччарал руго, بلطف قدرته, Аллагьасул къудраталъул лутӀф гурхӀалидалъун. ومقهورون, жодода къагьр гьабураги ру, في قبضته, жиндир къабзат къудраталъулъха. Ще, гӀаршги батӀалъи гьечӀо, Аллагьас лахӀзатала жаниб, цинги тӀаса айин абунани, бокьухъе тӀаса улев жо ба гӀарш. Батараб киниги дуниял кун фаякун абун батараб киниги хвезеги хвеларищ? وهو فوق العرش, Аллагь гӀаршалда тӀад, тӀад абураб магӀна нилъеца бицана махлукъат гьадин гуреб. وفوق كل شيء, кинабниги жоялдаги тӀадегӀан. Ай тӀад вуго. Ай тӀад абураб магӀна тӀадегӀанлъарав вуго, тӀадегӀанлъаравха. إلى تخوم الثرى, ракьалъул тӀиналде щвезегӀан. فوقية, тӀасияб абиялъ, لا يزيد قربا إلى العرش والسماء, жив гӀагар гьавуларо гӀаршалдеги самалдеги. Гьаниб, ай, цинги, لا يزيد قربا إلى العرش والسماء, я гӀаршалде, я самалде жив гӀагар гьавуларо. Ще абураб, гӀаршалдеги самалдеги гӀагар гьавуларо, гӀагар гьавулеб букӀаран, гъо букӀизе букӀана махлукъаталъул гӀадинасеб фавкъият, чӀеха махлукъат. Дун гьанив чӀараб махалъ, дун гӀагар гьавун вуго гьаб киве? МихӀбарале. Дувехун чӀараб махалъ михӀбаралдаса рикӀкӀад гьавун вуго. Аллагьас гьединаб жо букӀули? БукӀуларо. Гьелъ магӀна кьолеб буго, хӀакъикъаталда Аллагьасе махлукъаталъе гьарулел сипатал гьаризе бегьунгутӀи. БегьунгутӀих. Щибго дагӀба гьабизе жо гьаниб гьечӀох. Щибго дагӀба гьабизе жо, битӀараб куцалъ магӀнаги гьабун уйлугун. Яги вуцӀцӀун цӀа, яги рекъараб магӀна гьабе. Аллагьасе танзигь гьабигун цадахъ. بل هو رفيع الدرجات. Аллагь вугила жиндир даражаби тӀадегӀанав, رفيع الدرجات عن العرش, гӀаршалдасанги, كما أنه رفيع الدرجات عن الثرى, ракьалдасанги даражаби тӀадегӀанав киниг. وهو مع كل ذلك, Аллагьила гӀазза ва жалла гьедин букӀигун цадахъ, قريب من كل موجود, кинабниги мавжудалде гӀагарав вуго. وهو أقرب إلى العبيد من حبل الوريد. Гьабги цӀакъаб рагӀи бу. Кутакаласан гьев Аллагь гӀагарав вугила инсанасде من حبل الوريد-алдасаги. Ай магӀнавияб гӀагарлъиялъ. 90-й год. 90-й гур. 89-й год. Ниж щвана Махачкалаялде. Махачкалде рачӀун вугоан гӀолохъаби цогидаб идеологиялъул, цинги гъубаб бугеб институталъе жодоца лекция кьезелан. ТӀуцебе Малыгина гурони масжид гьечӀеб заман букӀана гьаб, жиги центральный масжид бачӀеб заман. Ниж гъура данчӀвана цо гъодинаб идеологиялъул домахалъ абулев вукӀарав цо кӀудиявгун, кӀудияв. Неца гъосда абуна, нуеца абулеб бугин, фуланаб аятги цӀалун, цинги من حبل الوريد-алдасаги Аллагь жив гӀагар вугин абулеб бугин Аллагьасде ахӀен. Неца гъосда абуна битӀараб бугин, 73 соналъ дир кӀуду йикӀайин ахӀдали Аллагьасде, я Раб, я Раб, гьал коммунистал нахъе рачелин, дойги хванин, долги нахъе рачичӀин. Доб щейин рагӀичӀеб. Гурищха? АхӀе, ахӀе. Ва ахӀулеб бай кӀудуца 73 соналъ, цинги чанго соналъ рагӀулеб гьечӀо. Неца гъосда абуна, Аллагь нилъгун гӀагарав вукӀиналда ишкал гьечӀин, нилъ Аллагьгун гӀагарав вукӀине кколарилищин? Масалан, кӀиго телефон цоцахъ ахӀизе ккани, кӀиялъулго связь букӀизе ккола. Кколелъидал, гьав цояв вугев рахъала связь буго, амма гьав цояв вугев рахъала связь гьечӀо. Связь гьечӀеб махалъ гьебелазул щиб букӀулеб? Дун щвараб бакӀ гьебелалгун гьечӀоха, цӀумайса цӀунтӀесаз вообще губатулайха. Дов телефоналда тӀад букӀула гьадин къазабураб проволока. Гурищха, добавочный антенна связь кквезе. Ягъари, гьасаб телефоналда тӀад гӀущтӀукь бухьизе бегьараб махалъ связь кквезе. Дица бегьуларебищ цо Аллагьасде гӀагарав вали, шайих гьоркьов кквезе, дирго гьечӀеб мукъсанлъи бацӀцӀизе букӀизе? Бегьулареби? Я, бегьули я бегьулари? Неца гъосда абуна, ще 73 соналъ ахӀдел рукӀарал коммунистал нахъе рачейин абун, ще рачичӀел. Аллагь нилъгун гӀагарав вукӀиналда ишкал гьечӀо, амма нилъ Аллагьгун гӀагарал ругилищ? ЦӀехеха, дун вугунищ Аллагьгун гӀагарав? Нуж ругилищ Аллагьгун гӀагарал? Рогьалил какде чама вахъарав? Бице цо. Чамаде вахъана рогьалил какдеха. Рогьалил какдеги рахъичӀого Аллагьасде гӀагарлъулар, гьемах антеннаби хӀалтӀизаризе ккола цӀикӀкӀун связь кколеб. Хадугав неца гъосда, дие цо гӀадан юкьулигин. Дие дой гӀадан юкьара гӀулевищин, нижер никахӀ лъугьине ккани долъие дунги вукьизе ккеларищин? Чан вугев чи Ханас Ильяс юкьула, Ханас Ильясалъ авукьунгутӀиялъ магьари хӀасуллъичӀеб. Гьеб лъазе ккелариле? Гьелъги долъги бу дов цере къарнабаз рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамаз гъоб гьабураб гъоб гьабурама нилъеца гъоб ширкалдеги гӀунтӀизабизе бегьуларо, куфралдеги гӀунтӀизабизе бегьуларо, жиб-жиб какда цебе ваджагьту цӀалулев чиги вукӀун, وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Дун мушрикуназдасан гьечӀо. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Дир какги, кӀалги, кинабго гӀибадат Аллагьасе бугун ахӀделев цо чиги гъаб гьамусун бетӀер къотӀизе бевлив осул? Бевлив жас? Къуйл цунуха гурех гъос гъав жиб-жиб какда. Жиб-жиб какда цӀалулевги гъос гъав. Гьелъ цо дагьаб гӀадамазул цо дагьаб соображение букӀизе ккола, цинги букьа-букьараб бицизе кӀал биччазеги бегьуларо, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. وهو على كل شيء شهيد, Аллагь вугила кинабниги жо жинда, цинги ха кинабниги ха жо жинда бихьулев, лъалев ккола Халикъ БетӀеран. إذ لا يماثل قرب قرب الأجسام. Цинги ха Аллагьасул гӀагарлъиялъ релълъен лъабуларо чорхдузул гӀагарлъиялдехун. Гьаниб التقرب إلى الله абидал гьаниса магӀна кколаро, жакъа нилъ цоцадехун гӀагараб абураб жисманияб куцалъ гӀагарлъи абураб магӀна. Аллагьасул хӀакъалъулъ التقرب إلى الله-алъул магӀна ккол, ай, инсан лъугьи гьеб хӀалалъулъе, состояние, أن تعبد الله كأنك تراه абураб ихсаналъе кьураб, гурищха, определение баяналъул состояниялде. Нилъ лъугьулел ругилищха? ГьечӀо. Амма чанги чи вуго битӀараб Аллагь лъаялъул нухалде лъугьиндал, гъодинаб состояниялде лъугьарал. Лъугьаралха, нижеего цо чӀахӀиял камилал гӀадамаз бицараб ккола, гьанив Алмахъалдаса вукӀарав ГӀабдурашидилан чи, гьанив хобалалъ гъосул хубги. ЧӀахӀиял камилал гӀадамасан дос абулаанила жив Аллагь лъаялъул нухалде лъугьараб къоялдаса нахъе жинда хӀетӀе гӀицӀ тун бажаричӀин, кидаго лъикӀал чагӀигун цадахъ жиндир состояние букӀун. ЛъикӀал чагӀигун цадахъ вугеб маха, цинги Аллагьасда жив вихьула абулеб состояниеги букӀинарищ гъосул? Жинда гьеб бажаричӀин. Нилъер щиб букӀула? Къвакъа гурде ретӀун букӀула цинги, эбги букӀула цинги цо чарагъара махӀцаращинаб жо. ТӀакъара джинс букӀула гьеб маха цинги, гьеб маха цоги-цогида букӀула. Гьеб кинаго чури чурпаялда гьоркьоб цохӀо тӀажда гӀакъал гурани гӀулеби тӀаде? Я, гӀулебищ вас? ЦохӀо тӀажда гӀакъал гурана лъугӀана цин кинабго сунна. Уй! Цинги лъугьа кӀикӀуни вугема цуя вачӀа нижеда аскӀов, къватӀиса вас вукӀанда кӀикӀуни, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рес нижеда аскӀов гьедин рачӀул чечӀулъурах. ТӀакъараб джинсги бугасул, цо тӀакъараб футболкаги бугасул, къалкъал гурдеха, цинги футболка, бетӀерал жуй гурасул, как бан лъаб нахъехун веганав салон кьуд лъарума, нисо дурехунги чӀун, цинги аскаразухъ гӀенеккунги гьочӀанав цингих. Цинги гӀакъидаялъул цо жал лъугьана авице, дун вуго асдаха тӀакъара джинсги бихьизабун шугьазейилан асдаха, гьаб щиб жуйнавха. Гьаб щиб жо асхӀазаваз гьаб ретӀараб футболкайилан гьаб тӀакъар, гьаб дир гӀадинас гӀатӀидаб тӀажуги ретӀун вачӀен гьежал дие рицизе. Гури бугеб? ГӀатӀидаб гьарзаяб. ГӀодоваде къуларо махалъ, цинги бихьинчиясулгицин шагьват багъарел духъан ретӀелги ретӀун, гӀакъидаялъул бицуларухъ. Гурили гӀакъидаялъул бице кканани, цо жиндихъуги балагьизе ккола матӀуялъусан, гьебги лъазе ккола. Хасго гӀисин лъимал лъугьуларо барашуркабиги цӀалун гъолъул бицизе. Гьебги буго нилъеда лъазе кколеб жо, гьеб ккола унти, гӀакълу гьечӀолъиялъ, шагьваталъ русарал рукӀиялъ нилъер гӀолохъабазулъе жиб лъугьулеб бугеб, Аллагьас нилъералги чиярлъги гьеб унтудаса цӀунаги. لا يماثل ذاته, цинги ذات الأجسام, Аллагьасул заталъ релълъенлъи цинги жинца гьабуларила, цинги чурхдузул затаздехун. Цинги гьединго такъдиралъулъги, къадар чӀезабиялъулъги, цинги ажсамаздехун релълъенлъи гьабуларо, инкъисам бикьизе бегьиялъулъги. Мисалалъе босани, цо мина гьеб ккола жисм, гурищха? Доб мина чанде бикьизе бегьула, кӀиго рукъасе, лъабго рукъасе, цо рукъасе. Цинги инсанги бегьула халкъ цинги викьизе, цо почка гьасие кьуна, цо почка досие кьуна. Гьедин бикь-бикь бегьулеб Аллагьасе? Бегьуларо. Цинги гьел жалги бегьуларо. وأنه لا يحل في شيء, Аллагь цониги жоялъулъе лъугьуларо. ولا يحل فيه شيء, Аллагьасулъе цоги жоги лъугьуларо. Я гӀарш букӀа, я гӀарш гуреб цогидаб букӀа. Щибго жо цинги лъугьуларо. تعالى, Аллагь тӀадегӀанав вуго, عن أن يحويه مكان. Тӏоцебего рехсухъеха, бакӀалъ жив сверун кквелдасан, كما تقدس, цинги Аллагь, цинги гьел сипатаз гӀицӀавулелда релълъун, عن أن يحده الزمان, замана жиндие гӀурхъи чӀезабиялдасанги Аллагь вацӀцӀадавулин. Масала, нилъее буха заман, гӀулухъанаб заман, хераб заман, гӀай, амманда гӀулухъанаб заман авул. Аллагьасе заманал гури гӀулухъанаб заман, хераб заман, гӀанса бусараб заман, цинги больницалде ккара унтараб заманал гьел рукӀулар. Киналго ккола махлукъаталъе ругел сифатал, жодода рекъарал сифатал махлукъаталъе ругел. بل كان قبل خلق الزمان والمكان. Аллагь вукӀана заманги маканги бакӀги бижизегӀан цевего. Гьелъ абун нилъеца لا أول له ولا آخر абун. وهو الآن على ما عليه كان, гьанжеги Аллагь гӀазза ва жалла жив жинда вукӀараб куцалъ вуго. وأنه بائن من خلقه. Аллагь вуго халкъалдасан жив ватӀалъаравлъун, بصفاته, сифатаздалъун. Масалан, халкъалъе ругел сифатал батӀиял руго, Халикъасе ругел сифатал батӀиял. Масалан, цо-цояз абиз бегьула, Аллагьасеги сифат гьабулагури, гӀалим абун, лъалев абун. Цинги махлукъаталъе сифат гьабулинха лъалев абун, битӀараб бугоха. Аллагьасул лъай буго затияб, нилъер лъай буго кинаб? Гъайру затияб, нилъго ратиялда релълъаравха. Аллагьасул вати буго затияб, нилъер вати буго гъайру затияб. Гурищ бугеб? Гьелъ нилъер лъай ккола хӀакъикъаталда искусственный жоха. Мисалалъе босани, до машинада цеве дуализабун букӀулеб пластмассалъул цӀибилха, мисал, махлукъаталъул мисал бачулев Халикъасе рекъечӀеб бугонигиха. Махлукъаталда жанибгицин бале, пластмассалъул цӀибилги гъуба хури бугебха, цӀулбуда бугеб цӀибилги цо букӀулеви? БукӀуларелъидал. Гьаниб Халикъасе аб рекъоларо, просто бичӀчӀиялъе, зигьнуялъе, гӀагарлъиялъе бачулеб жо буго аб. وهو الآن, цинги, وأنه بائن من خلقه, Аллагь гӀазза ва жалла халкъалдасан ватӀалъаравлъун, بصفاته, жиндир сифатаздалъун, ليس في ذاته سواه, Аллагьасул заталъулъ Аллагь гурев цоги жо гьечӀо, ولا في سواه ذاته, Аллагь гурелъулъ Аллагьасул затги гьечӀо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. وأنه مقدس عن العوارض, Аллагь вуго жив гӀицӀавлъун, вацӀцӀадавлъун тӀаде рачӀулел жалаздасанха. Херлъи букӀа, цоги-цоги балагьал рукӀа, унта-щукълъи букӀа, من التغير хисиялдасан, والانتقال накъу жив гьавиялдасанги, гӀулухъанлъиялдасан херлъиялде накъуллъана, херлъиялдасан хубалъуве накъуллъана, гьедин жо букӀуларо. لا تغيره الحوادث, хӀавадисат лъугьа-бахъиялъ Аллагь хисизавуларо. ولا تعتريه العوارض, цинги ай гьесда тӀаде гӀаваризал, ай тӀаде рачӀулел жал гьесда тӀаде рачӀуларо. Цинги, بل لا يزال في نعوت الجلال, тӀадегӀанлъиялъул сифатазулъ Аллагь тӀаса уларо, منزها, жив вацӀцӀадавлъун, عن الزوال, тӀаса иялдасан. ТӀадегӀанлъиялъул сифатазулъ Аллагь тӀаса уларо, живги гӀицӀав вуго Халикъ БетӀергьан тӀаса иялдасан. وفي صفات كماله, жиндир камиллъиялъул сифатазулъги Аллагь гӀазза ва жалла مستغنيا, гӀей гьабулев вуго, عن زيادة الاستكمال, камиллъи цӀикӀкӀизабиялдасан. Масала, нилъер букӀулаха кин? Нилъер жо лъаларо, институт лъугӀизабула. Гьанже институталъги гӀей гьабуларо, цӀикӀкӀизабизе университет лъугӀизабула. Гьебмаха гъолъги гӀей гьабуларо, гьебмахалъ аспирант. Гьелъги гьебмаха доктор вахъизе ккола гури, Аллагьасул гьедин жо букӀули? Я, букӀулар. Аллагьасул гӀазза ва жаллаясул сифатал руго кинаниги камилаб куцалъ, жиндие зияда хӀажалъулар. وأنه في ذاته معلوم الوجود, Аллагь вуго жиндирго заталъулъ, жиндир цинги معلوم الوجود, жиндир вати лъалевлъун, بالعقول, гӀакълабаздалъун вати лъалевлъун. Мисалалъе босани, кин бугеб, кагӀан гӀемерал дуца нолал лъуниги. Материалистаз абула материя первичная абунха. Масалан, материялъила цуя-цуяб, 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 гьедина спиралообразный гӀуцӀанила дуниял рукӀула гъозул анализалха. БатӀа-батӀиял руго коммунистаз, материалистаз гъоз рицулел жал. Нилъеда лъазе ккола, кагӀан дуца тарххезабунаниги гъо материя, ххенезабунаниги хӀарч, авалалда къварагӀулевлъи тӀилги бусун гъоб хӀарч ххенезабулев чукӀиз ккеларищха? КагӀан дуца гӀемерал нолал лъуниги, ноль, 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 тафагӀулу зати абунха. ГӀарабаз абула гӀакъида тӀухьдузул жан тафагӀулу зати. Ай, жибго жиндаса, жибго жиндаса, жибго жиндасагуйл абула материалистаз. Жибго жиндасаго, жибго жиндаса, жибго жиндаса, гьаб ахиралдагӀаги цо жо букӀине ккелари, жибго жиндасаго чи лъугьуларо. Гурищха? Живго жиндасаго. Живго жиндаса лъугьун вугин гьавасин абунани, гъол материалистаз гӀаксалда гьереси гьавизе вуго, эб кин букӀулеб жуйнав. Вай, гьазул лъимер живго жиндаса лъугьине бегьулареб маха, гурищ бугеб? Гьаб дуниял гӀалами живго жиндаса лъугьине бегьулеб, бегьулебиле? Бегьулареблъидал, гьелъ авалалда цуйил букӀизе ккола, гъов нолезе къимат кьезе ккананиха, гьеб цуйил авалалда вугев гьев ккола Халикъ БетӀеран, кинабниги хадубехун бугебщинаб, цинги жоялъе жинца къуват кьураб. Гурищха, гьанже абизе бегьила, гъоб цуялда цебе цуги цуйил букӀизе бегьуларищ? Бегьула, гъоб авалалда бугеб, авалав Халикъ БетӀеран ккола, авалалда вугев кинабго махлукъат батизабурав. БичӀчӀулев гури? Цинги первоначальный Аллагь ккола гӀазза ва жалла жив ватарав, жиндир ватиялъе авалги гьечӀев, ахирги гьечӀев. Гурищха, ще авал батун букӀарани гъосул, ахир хвелги тӀаде бачӀулеб букӀиналъ. Хвелги тӀаде бачӀулеб букӀиналъ. Гьелъ гӀазза ва жаллаясе авалги гьечӀо, ахирги гьечӀо. Гьединан чӀезабула нилъеца Аллагьасе хӀакъикъаталда къидамги бакъаги. وأنه في ذاته معلوم الوجود بالعقول, гӀакълабаздалъун, مرئي الذات, жиндир зат бихьулев вуго, بالأبصار, бераздалъун, نعمة منه, Аллагьасдасан нигӀматлъун, ولطفا للأبرار, лъикӀал чагӀазда гурхӀел гьабунги, في دار القرار, ахираталъул рукъалъулъ. Ахираталъул рукъов Халикъ БетӀергьан вихьула. Ва гьанирги мугӀтазилатал ана вихьуларин абулеб жоялдехъ. Гьаб тафсиралъул тӀухьдула жаниб баян гьабун хъван, гӀакъидаялъул тӀухьдула жанибги баян гьабун хъван буго щиб абун? Ай, Аллагьас инсанасе къудрат кье жив вихьизе кӀула. Амма вихьиги гьечӀо щиб абун? Рахъ бугеб, мухъ бугеб, фулана бугеб, алжаналда жанивги Халикъ БетӀергьан махлукъат, ай жиндир лагъзадерида вихьула, жиндир гӀазаматалда рекъараб куцалъ жиндие махлукъаталъул сифатал гьечӀого. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго. РекӀел басираталдалъун Аллагьас инсанасе лъай кьураб заманалъ, гьев Аллагь гӀазза ва жалла къадирун хӀал кӀулев вуго, цоги куцалъги жив лъалеб куц лагъзадери гьабизе. Гурищха, лагъзадери гьабизе. Гьелъулги гьаниб бахӀсал гьаризе кколаро, кинасго хӀаракат бахъе дуре щвезе, дуре щвараб маха там видна будет. Гурищха? Там видна будет. وإتماما, ай, дуба кинабго бихьулев вукӀизе вуго. وإتماما للتنعيم, гьединго нигӀмат тӀубазабунги, بالنظر إلى وجهه الكريم, Аллагьасул заталде балагьи кьеялдалъун. Бищун кӀудияб лаззат ахираталъул рукъ гьеб бугила, Аллагь жиндир лагъасе жиндир заталъухъ балагьизе кьех. Масала, хӀурул гӀинзаби гурила, дура ругел гӀурал гурила, дура ругел гьаб гурила, бищун кӀудияб лаззат бугила, щибаби? Цинги Аллагьасул заталде балагьизе Аллагьас рес кье. Аллагьас нилъги гьелдаса махӀрум гьаругеги, нилъ рукьулелги гьаругеги, нилъ рукьуларелги Аллагьас гьидаят гьарун, гьеб даражаялде щвезареги. Нилъер мурад гьечӀо цониги чи къуси, цониги чи хве, нилъер мурад буго киналго жо бичӀчӀулел, магӀна бугел, гӀакълу бугел, Аллагьасукьа хӀинкъарал гьединал рукӀиха. ХӀакъикъаталда чи куфруялда хвезе букӀи куфру ккола гӀакъидаялда жаниб. БичӀчӀулев гури, куфруялда хвезе букӀиха. Гьеб бегьуларо. Масалалъе босани, цо фитна цо чиясдасан букӀун, дов чи бетӀала нахъе ваче, фитна ккечӀого букӀизейин аби цуйищ буго, амма чи куфруялда хвезе букӀи, гьеб ккола куфру. БичӀчӀулев гури, гьеб бегьуларо. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Киналго Аллагьас битӀараб нухалдеги тӀуритӀаги, нилъ цӀакъго цӀакъ тӀуритӀаги. Гуриша, гьеб буго нилъеца киназего гьабулеб дугӀа. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толев «وأنه حي قادر» абулеб бакӀалда хадубехун цӀализе.